Nadie quiere creer que es débil, pero todos tenemos debilidad dentro de nosotros. Todos tenemos fuerza, pero hay momentos en que las circunstancias de nuestra vida son tan abrumadoras que sucumbimos fácilmente a esa debilidad. Todos estamos llenos de debilidades y errores, nadie es perfecto. Por eso, debemos de perdonarnos recíprocamente nuestras tonterías. Esta es la primera ley de la naturaleza. Yo, cuando veo lo que somos y lo que representa la vida, me doy cuenta de que solo el silencio es grande, todo lo demás es debilidad. La gente, en general, soporta mucho mejor que se hable de sus vicios y errores que de sus fracasos y debilidades. La más peligrosa de todas las debilidades es el temor de parecer débil. Nuestra mayor debilidad radica en darnos por vencidos. La forma más segura de tener éxito en la vida, en todos sus ámbitos, es intentarlo una vez más. Nada es más imperioso que la debilidad, cuando se siente apoyada por la fuerza. Amigo mío, los tiempos difíciles crean hombres fuertes. Los hombres fuertes crean tiempos fáciles. Los tiempos fáciles crean hombres débiles. Los hombres débiles crean tiempos difíciles. Dentro de nuestras debilidades e imperfecciones se encuentra la clave para darnos cuenta de nuestra verdadera fuerza. La debilidad es lo que trae la ignorancia, la bajeza, la desesperación, la crueldad, la brutalidad. Todas esas cosas te mantendrán encadenado, con un pie clavado al suelo. La violencia es siempre un acto de debilidad y, generalmente, la utiliza quienes se sienten perdidos. El poder sobre los demás es debilidad disfrazada de fuerza. Si tu debilidad es el amor, entonces eres extremadamente fuerte. Todas las adversidades, los obstáculos y los problemas que pasas en tu vida, te fortalecen. Es posible que no creas que esto sea así, cuando la vida está golpeándote. Pero, después de un tiempo, podrás apreciar que así fue. Amigo mío, la vida no es un asunto fácil. No puedes vivirla sin caer en la frustración, a menos que tengas ante ti una gran idea que te eleve por encima de la miseria personal, por encima de la debilidad. Permite que te dé un consejo, mi bello amigo. Nunca olvides quién eres, porque, desde luego, el mundo no lo va a olvidar. Conviértelo en tu mejor arma, y, así, nunca será tu punto débil. Úsalo como armadura y nadie podrá utilizarlo para herirte. Los débiles sucumben, no por ser débiles, sino por ignorar que lo son. No te debilites, rindiéndote a tus debilidades. Fortalécete, conquistando tus debilidades. No puedes tener fuerza, sin debilidad. No puedes tener luz, sin oscuridad. No podrás tener amor, sin pérdida. Nunca tengas miedo de exponer una debilidad en ti mismo. Exponer una debilidad es el comienzo de la fortaleza. Concéntrate en tus fortalezas, en lugar de tus debilidades, concéntrate en tus poderes,
en lugar de sus problemas. Las lágrimas derramadas por uno mismo son lágrimas de debilidad, pero las lágrimas derramadas por otros son un signo de fortaleza. Mi hermoso amigo, a mí, si me empujas hacia algo que crees que es una debilidad, convertiré esa debilidad percibida en una fortaleza. Te aconsejo que hagas lo mismo. Aunque muestres todos tus defectos y debilidades, pero eres consciente de ello y no los escondes, es una señal de fortaleza. Algunas personas confunden bondad con debilidad. Ten cuidado con quien compartes tu debilidad. Algunas personas no esperarán la oportunidad de usarlas en tu contra. Un verdadero amigo conoce tus debilidades, pero te muestra tus fortalezas. Siente tus miedos, pero fortalece tu fe. Ve tus ansiedades, pero libera tu espíritu. Reconoce sus discapacidades, pero enfatiza sus posibilidades. Si el amor te hace débil, procura que nadie lo advierta. Más vale que te crean débil por naturaleza. Serás amado el día en que puedas mostrar tu debilidad, sin que el otro se sirva de esto para afirmar su fuerza. Serás muy fuerte cuando admitirás tu debilidad. No puedes huir de la debilidad, en algún momento tendrás que combatirlo o perecerás. Y, si es así, ¿por qué no combatirla ahora? ¿Sabes, mi querido amigo? Hay algo sagrado en las lágrimas. Las lágrimas no son la marca de la debilidad, sino del poder, y hablan más que 10.000 lenguas. Las lágrimas son los mensajeros de la abrumadora tristeza, del arrepentimiento más profundo y del amor más inexpresable. Yo defino a una buena persona como alguien que está plenamente consciente de sus propias limitaciones. Conoce sus fortalezas, pero también conoce su sombra. Conoce sus debilidades. La falta de sinceridad es siempre debilidad. La sinceridad, incluso en el error, es fuerza. Los débiles no perdonan. El perdón es un atributo de las personas fuertes. El carácter solo se desarrolla con la experiencia, con el camino y con el sufrimiento. No puede desarrollarse en la tranquilidad y la quietud. El alma debe ser fortalecida, la ambición debe ser inspirada y el éxito debe ser alcanzado. Lo blando es más fuerte que lo duro. El agua es más fuerte que la roca. Y el amor es más fuerte que la violencia. Recuerda, lo que puede parecer la fuente de tu propia fuerza, también puede ser la fuente de la propia debilidad. Debemos aprender a ser pacientes con nosotros mismos. Reconociendo nuestras fortalezas y nuestras debilidades, debemos esforzarnos por usar el buen juicio en todas nuestras elecciones y decisiones, hacer buen uso de cada oportunidad y hacer nuestro mejor esfuerzo en cada tarea que emprendemos. A veces, no te das cuenta de tu propia fuerza hasta que te encuentras cara a cara con tu mayor debilidad. El mundo es un gimnasio al que llegamos débiles y nos permite hacernos fuertes. No te des por vencido, ni aún vencido.
No te sientas esclavo, ni aún esclavo. Si te tumban 10 veces, te levantas otras 10, otras 100, otras 500. No han de ser tus caídas tan violentas, ni tampoco han de ser tantas. Un diamante con un defecto es más valioso que un ladrillo sin defecto. Es mejor ser un hombre fuerte, con un punto débil, que ser un hombre débil, sin un punto fuerte. Las personas fuertes crean sus acontecimientos. Las personas débiles sufren lo que les impone el destino. Amar muchas cosas es donde radica la auténtica fuerza. Quien ama mucho, rinde mucho, y, por lo tanto, puede conseguir muchas cosas. Si te preguntas, ¿por qué? Porque lo que se hace por amor, siempre está bien hecho. Ocultarse es algo que cualquiera puede hacer. Hacer frente a las cosas y trabajar en ellas es lo que diferencia al débil del fuerte. No es prudente estar demasiado seguro de la propia sabiduría. Es saludable recordar que el más fuerte puede debilitarse y el sabio equivocarse. A nadie le gusta sentirse débil, ya sea emocional, espiritual o físicamente. Hay algo dentro del espíritu humano que quiere resistir al pensamiento de debilidad. Muchas veces, esto no es más que nuestro orgullo humano. La vida es una competencia, pero no con los demás, sino con nosotros mismos. Debemos buscar cada día vivir vidas más fuertes, más mejores y más verdaderas, para dominar alguna debilidad, para reparar un error y para superarnos. El primer paso para mejorar como personas es conocernos a nosotros mismos, nuestras debilidades, errores y deficiencias, para que podamos vencerlos y apartarnos de todos ellos. Las lágrimas derramadas por otra persona no son un signo de debilidad, sino son un signo de un corazón puro. La humildad enseña coraje. La debilidad enseña fuerza. Y el dolor enseña el amor. Así que, debes atesorarlos, no odiarte por ellos. Tener un corazón blando, en un mundo cruel, se llama coraje, no debilidad. A medida que simplifiques tu vida, las leyes del universo serán más simples. La soledad no será soledad. La pobreza no será pobreza. Ni la debilidad será debilidad. Los hombres superficiales creen en la suerte. Los hombres fuertes creen en la causa y el efecto. No esperes las oportunidades extraordinarias. Aprovecha las ocasiones comunes y hazlas grandes. Los hombres débiles esperan oportunidades. Los hombres fuertes las hacen. La debilidad es una de esas características que aparecen en el ser humano en muchísimas formas. Puede hablarse de debilidad ante algo, que puede ser una persona, o, también, un temor. Para triunfar en la vida, tienes que construir a partir de tu fortaleza, y mejorar tus debilidades. Nuestra fuerza surge de nuestra debilidad. Las debilidades son rasgos negativos e incapacidades de cada persona.
Las fortalezas es todo lo contrario, son virtudes, rasgos positivos y capacidades personales. Todos tenemos debilidades. Si buscas conocerte desde tu interior, descubrirás cuáles son tus debilidades, y, también, conocerás tus fortalezas. Al descubrir tus debilidades, no debes sentirte mal contigo mismo, al contrario, tienes que tomar acción. El miedo es el arma más poderosa de toda tiranía, pero, con el tiempo, se vuelve su mayor debilidad. Tus fortalezas, especialízalas, y tus debilidades, fortalécelas. La arrogancia, mi bello amigo, la arrogancia es el primer signo de debilidad de una persona. Es el miedo secreto hacia los rivales. Nuestras peores debilidades y bajezas las solemos cometer por causa de las gentes a quienes más despreciamos. A mí, personalmente, la amenaza del más fuerte me hace siempre ponerme al lado del más débil. Los débiles nunca pueden perdonar. El perdón es el atributo de los fuertes. El futuro tiene muchos nombres. Los débiles, lo llama inalcanzable. Los temerosos, lo llama desconocido. Pero los valientes, lo llama oportunidad. Nada me impresiona más que los hombres que lloran. Nuestra cobardía nos ha hecho considerar el llanto como cosa de mujeres, pero los valientes son los que más lloran. La paciencia es la fortaleza del débil y la impaciencia, la debilidad del fuerte. La fuerza es confiada por naturaleza. No existe un signo más potente de debilidad que desconfiar instintivamente de todo y de todos. Acostumbramos a cometer nuestras peores debilidades y flaquezas a causa de la gente que más despreciamos. Soy Jorge. Permítete hablar ante todos, aunque muestres todos tus defectos y debilidades, porque ser consciente de ello y no esconderlo, es una señal de fortaleza. Millones de gracias por estar un vez más conmigo. Gracias mi querido y bello amigo, gracias.